Tuchun kan rel dingmi cu Rom a ngan pakhat a hme 26 in 32 tiang a tlangpi ah minung sualnak kan zapi tein rel hna usih. Cuti an tuah caah cun minung cu Pathian nih ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna. Nu hmanh nih khan ningcang tein hman awk a simi an nu sinak cu ningcang lo piin an hman i pakhat le pakhat kha an sual. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih khan ningcang tein nu he um awk cu an hlawt mang i amah le anmah kha an sual. Cu bantuk ningzah awk thil cu pa nih khan an tuah caah cu bantuk thil ṭhalo nih hmuh awk nak cu an hmuh. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lungchung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan an thah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le hnahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dawhnak le i hlennak le ziarngeihnak in an liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congoih, an i thangchiat, Pathian kha zei ah an rel lo, an lung a puam, thlangelngual in an um, an i phorhlaw, ṭhatlo tuah ah kha an ruat, nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo, an biakam kha an let lengmang, midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantukin a nungning a simi cu thih awk a tlakmi a si, tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang a tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna. Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.